Showroom mobil ané lokasiné di Jalan Gatsu Timur nomor 137 Denpasar Timur kebakaran dugas Minggu 26 September. Kasi Humas Polresta Denpasar Iptu I Ketut Sukadi nerangang, uli keterangan saksi ané madan Luki Udin, kejadiané ento sawatara jam 9 wita. Pas ento, saksi sedeng megaé di bengkel paek lokasi. Ia makesiab ningeh ada suara macedar. Mara ceka, saget ada andus makupuk menék. Luki ngajak timpalné ané madan Simon ajak nugik macelep ka tengah showroom ané enu matutup. Luki ané asalné uli Malang, Jawa Timur, lantas nélpon Déwa Madé Suwardana ané ngelahang showroomé. Beneket di lokasi, ia ningalin Suzuki Aerio warna pelung suba puun kebakaran. Apiné mara ajam ngidang ngamatiang, disubané makapatpat mobil pemadam kebakarané teka. Aget apiné sing nilap ka tongos lén. Tusing ada korban ulian kejadiané ento. Cuman, showroomé rugi nganti 200 juta rupiah. Kebakarané ento tapsira ulian konsleting di mobil Aerio. Tim Bali Express ngelaporang.